Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, ntawm no kuv yuav los qhia txog tsib yam nyob rau hauv WhatsApp yom. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus yus li WhatsApp yom, yuav tau paub tsib yam no yom. Ntawd los peb mus saib tau na, tau rau hauv WhatsApp no yom. Xws li no yom, hauv nej yuav sau ntawv los yom, rau nej cov phooj ywg tej no. Nej tau mus rau cov phooj ywg no, nej yuav sau ntawv na, nej los phim ntawm no na yom. Xwb nej los tau rau qhov no kom nws pom cov ib yam li no na yom. Ces nej los khij rau tus, nej los khij rau tus mais lub no yom. Tau ces nej rov qab los tau kom pom cov ntawv no, nej los sau ntawv xws li no yom. Tau ces nej rov qab tau tus mais lub no ces nws yuav tau tus neeg na yom, tus ntawv mos ntawv qaij qaij na yom. Ces xws li peb xoo no yom, ces nws yuav pom tus ntawv qaij qaij li no yom. Ho ib qho ntxiv thiab, ces nej los tau li no, nej los tau lub hnub qub no yom, lub daus no yom. Tau no ces nej los sau ntawv yom, nej los sau cov ntawv li no na. Tau ces nej rov qab mus tau, tau lub hnub qub no rau tom qab, ces nws tau tus kheb na yom, tus mos ntawv dub dub loj loj yom. Saib yom, nws loj dua tus saud yom. Ho qhov peb na yom, mas los tau ntawm no, los tau ntawm no, nws tau los no, nej los tau tus nkhaus nkhaus ntawm no na yom. Tus nkhaus nkhaus li no yom, tus li tus nej pom tam sim no na yom, tus ntawm no na yom. Ces pom no ces nej los sau cov ntawv yom. Sau no ces nej rov qab mus tau no, ces nws pom tus khib li no yom. Thaum nej sau ces nws yuav zoo li no, nws yuav pom tus khib li no na. Tau ntawd ces qhov plaub na yom, qhov plaub ces nej los ua ntawm no na, nej los tau tus mais lub no na yom, khib to no na yom. Tau ces nej ho los tau lub mais daus yom. Li no tau ces nej los sau ntawv, sau cov ntawv no tas ces nej rov qab mus tau qhov no no, kom pom no yom. Ces nej rov qab tau tus mais daus rau, tau ces rov qab tau mais lub rau yom. Ces nws yuav tau tus neeg thiab, nws ho yog tus kheb thiab no yom. Ces nws yuav tau li no na, koj xoo kiag pem, nws yuav zoo li no na. Ho yog tias qhov tsib na yom, qhov tsib ces nej los tau li no, nej los tau kiag ntawm no, tau tus mais lub no tas na yom. Ces nej ho los tau tus lub hnub qub no yom. Tau ces nej mus tau qhov no, tau tus mais nkhaus es zoo li mais thau no na yom. Ces nej los sau cov ntawv yom. Sau cov ntawv no tas ces nej rov qab mus tau, nej rov qab mus tau tus nkhaus no na, tus khwb yog li mais thau no na yom. Ces nws yuav khib li no ces nej los tau lub hnub qub yom. Tau rau lub hnub qub, ces ua tus kheb mas yom. Tas ces nej los tau rau qhov mais lub ntawm no na. Ces nws yuav tau tus kheb thiab tus neeg thiab, muaj tus kab khib rau hauv lub nrab thiab na yom. Nej xoo pem ces nws zoo no na, nws yuav zoo li no na. Tsib yam no yog li ntawd peb kov xov tooj tas li peb yuav tsum tau kawm paub yom. Li ntawd peb los kawm li no na, li, ces peb los kawm li no na. Yog tias kuj suav ib yam ntxiv thiab, yog tias nej los ua li no na, tau li no, tau ces ho los tau ntawm no, tau mais daus thiab tus mais thau no yom. Ces nej los sau ntawv, tau ces nej los rov qab los tau no yom. Ces nej rov qab los sau tus mais thau, tau ces nej rov qab los tau no, ces tau lub mais daus yom. Ces nws kuj tau tus kheb thiab tus khib tab sis nws tsis neeb na yom. Nws yuav sib txawv li no thiab os. Ces muaj rau yam li no yom. Tiag tiag mas tsib yam los kuj tau, tab sis sau rau hom no yeej tau, rau yam los yeej tau yom. Ces peb yuav tau kawm paub no yog ntawm peb li xov tooj heev na. Ces li no ces tau tag no yom. Ces ua tsaug ntau, yog tias nej nyiam kuv cov video thiab no ces nej pab mus tiv tas mus kuv tus YouTube thiab yom. Ces ua tsaug ntau na, sib ntsib no na.